Halo, ketemu lagi sama Ardi Tama di sini. Jadi kali ini gue mau nepatin janji gue yang di video yang kemarin, yang video unboxing knalpot Sugigi ya. Jadi untuk video ini gue nggak bisa ngasih lihat pemasangan knalpotnya karena gue masang sendiri, jadi repot banget buat megang-megang kamera. Jadi di video ini gue cuman mau ngasih reviewnya knalpot Sugigi yang udah gue pasang, yang kemarin gue unboxing. Dia leherannya kayak gini. Jadi dia nggak pakai kolong ya, dia langsung yang dari sini. Dia modelnya kayak standarnya, modelnya dari situ. Kalau standarnya kan ini masuk sini. Ada juga yang kolong lewat bawah. Cuman gue beli emang yang modelnya kayak gini. Nah, ini knalpotnya. Untuk suaranya mari kita cobain dan dengerin. Gue rekomendasiin dengerinnya pakai headset ya, biar agak jelas. Suaranya dia adem, tapi kalau ditarik dia teriak. Ya mungkin segitu aja review tentang knalpot Sugigi gue ini. Sorry nggak bisa ngasih lihat cara pasangnya. Oke, thank you.